Салам лийже! Эфирыште Марий Эл ТВ. Молгунамсе семынак тудым тема да комментарий гыч тӱҥална. Студийыште Павел Ефимов. Тений прогноз почеш Марий Элыште йоча шочмаш кугемеш. Ик могырым тиде кугыжанышын тӱлымӧ окса полыш денат кылдалтын, палемдынем. Шуко шочшан еш-влак кызыт кумшо да утларак шочшо икшывылан ешартыш оксам налын кертыт. Тыгай полышым ача-ава-влаклан йочан 3 ийым темымешкыже тӱлат. Кажне тылзын налме пособийын кугытшо 500 теҥгем эрта. Тений идалык тӱҥалтыш гыч тыгай полышым налашлан 100 наре еш йодмашым возен. Ушештарем, 2012-шо ийым налаш гын, йоча шочмаш дене Марий Эл кугу показательым ончыктышо регион-влак коклашке логалын. А тыгайже мемнан элыште 5 уло. Тиде Моско, Калуга, Липецк область, Марий Эл да Чуваший. Марий Элыште инвалид икшыве ден йоча жап гычак икымше группан инвалид-влаклан социал пенсийым кӱзыктат. Тыгай законым Кугыжаныш думын депутатше-влак кумшо лудмаште пеҥгыдемденыт. Тиде документ почеш ынде пенсий окса 600 теҥге гыч 500 теҥге марте кугемеш. Ты категорийыш пурышо-влаклан кугурак пенсийым 1 январь гычак эртыше числа дене шотлат. Тудым апрельыште тӱлаш тӱҥалыт. Тидын деч посна пашам ыштыдыме да инвалид йочам ончышо ача-ава-влакланат кажне тылзын тӱлымӧ компенсацийым идалык тӱҥалтыш гычак шотлат. Республикын ик вузыштыжо виртуальный академий проект дене палдареныт. Тудын тӱҥ шонымашыже дистанционный йӧным кучылтын, урокым, консультацийым да экскурсийым эртарымаш. У проектым илышыш шыҥдарыме дене эн ондак школысо туныктышо-влак палыме лийыныт. Добрый день! Вижу я вас хорошо. Сейчас я вам коротко расскажу о факультете управления права. Тиде скайп дене мутланымаш огыл, а виртуальный путешествий. Монитор ончылно деканын алмаштышыже шинча. Тудым вес аудиторийыште улшо еҥ-влак онлайн режимыште ужыт да мом ойлымыжым чыла колыт. А на какие направления, значит, бакалавриата мы будем осуществлять прием? Это первое направление, это менеджмент. Айдеме мӧҥгыштӧ шинча да теве тыге вузышто пашам ыштыше еҥ дене мутлана, шке йодышыжым пуэда. Тидын годым шкенжым вузышто улмо гаяк шижеш. Виртуальный академий программым ыштыше-влакын тӱҥ задачышт лач тыгай лийын. Интернет кажне кечын вияҥеш. Кызыт ынде картинка да текст-влак дечын теве тыгай формыш куснен. Тиде трехмерный проекций. Тудо интернетыште мемнан илышнам ончыкташ полша. Занятий-влакат тыгакак эртат. Преподаватель-влакат, студент-шамычат тыгаяк улыт, чылажат илышысе гаяк. У технологийын пашаж дене Юлтех республикысе туныктышо-влакым палдарен. Нунын радамыште тӱҥ шотышто физикым да математикым туныктышо-влак лийыныт. Йошкар-Олашке курсыш тунемаш толшо 13 наре педагог у технологий дене палыме лийын. Нуно теорий деч посна лу шагат практикым эртеныт, дистанционный урок-влакым онченыт. Тидын годым тунемше-влакым физика да математика предмет-влак дене ЕГЭ-лан ямдылымашлан кугу тӱткышым ойыреныт. Тыгай туныктымо пашам вуз чыла шке ӱмбакше налын. Тыште мый моткоч шуко уым пален нальым. Виртуальный университет мыйым ӧрыктарыш да куандарыш, пеш келшыш. Мый пашаштем йотелысе сайт-влакын тыгай дистанционный урокыштым кучылтам. Мемнан дене иктаж-кунам тыгай лиеш мо, манын эре шоненам. Молан манаш гын, йотелысе сайтыште йылме шотышто нелылык лектеш. А тиде виртуальный академийын пеш сай. Мыйын шонымаште, тудо ончыкыжым эшеат вияҥаш тӱҥалеш. Кызыт у технологийым илышыш шыҥдарымаште ПГТУ шукылан ончыко тошкалын. Теве ынде виртуальный тӱняшке тудо вузын тунемме корпусшо-влакым пурташ шона. Тунам тӱнямбалне улшо кеч-могай еҥ интернет уло гын, тиде университетыш виртуально толын каен кертеш. Тыгодым, мутлан, кӱшыл школын коридорыштыжо кошташ, приемный комиссийыш пурен лекташ да кӱлеш информацийым налаш лиеш. У технологий дене кылдалтше шинчымашым кызыт туныктышо-влак шке школышкышт наҥгаеныт да тудын дене йоча-влакым палдарат. Ончыкыжым школысо педагог-влаклан тыгай шинчымашым чӱчкыдынрак пуаш шонат. Тений рӱдоласе кудывече-влакым олмыкташлан республикын корно фондшо гыч 10 миллион теҥге наре оксам ойыраш палемдат. План почеш эн шагалже 10 кудывечым тӱзатышаш улыт, шукыштыжо косметический ремонтым гына огыл ыштат, а капитальнын олмыктат. Кошкышо пушеҥге-влакым пӱчкедат, инвентаризацийым ыштат, кудывечылаште йоча площадкылам вераҥдат. Уремысе корно сеть нерген ойлаш гын, тудым олмыкташлан Йошкар-Олан администрацийже конкурсым увертарен. Тиде сомыллан 13 миллион теҥге оксам ойыреныт. Тышке корно фондын пуымо шийвундыжат пура. Ушештарем, тений рӱдолаште корным олмыктышаш спискыш Луначарский, Крылов, Анников, Фестивальный, Эшпай урем-влак пуреныт. Республикыште йоча-влакын тазалыкыштым пеҥгыдемдыме кампанийлан ямдылалтыт. Тений кеҥежым йоча-влак 301 лагерьыште канен кертыт. Нунын коклаште 15 лагерь ола деч ӧрдыжтӧ верлана, 293 школ пелен, 5 паша да каныш лагерь, тыгак 5 йоча санаторий почылтеш. Тений кеҥежым Марий Тӱрек, Медведево да Морко районлаште школ пеленсе лагерь-влак ешаралтыт. Кочмо верым капитальнын олмыктымо да реконструкций деч вара Марий целлюлоз кагаз комбинатын тазаҥдыме комплексше пашам тӱҥалшаш. Ончыч тудо Валя Котик лӱмеш йоча лагерь семын палыме лийын. Тений тиде каныме вер 903 икшывым вуча. Республик мучко лагерьлаште чылаже 30 000 утла йоча канышаш. Марий автономийын 100 ияш лӱмгечыжым республикыштына 230 ий дечын ончыч палемдаш тӱҥалыт. Ушештарем, кундемнан юбилейжым палемдыме шотышто Российын президентше Владимир Путин эше февраль тӱҥалтыште пунчалым пеҥгыдемден. Йошкар-Олаште оргкомитетын икымше погынымашыжат эртен. Тушко республикысе министр-влак кабинетын, федерал кучем да муниципал образованийын еҥышт пуреныт. Эше Октябрь революций деч ончыч марий-влак Озаҥ, Угарман, Виче, Пӱрӧ, Екатеринбург губернийлаш пуреныт. Марий калыклан автономийым пуымо йодыш тудо пагытыштак нӧлталалтын улмаш. 1915 ийыште Совет Виктерын наркоматше пелен марий-влакын пӧлкаштым почыныт, туштак тиде йодышым каҥашаш тӱҥалыныт. Ик жапыштак мемнан пошкудына татар да чуваш-влаклан автономийым пуымо нерген декретым пеҥгыдемденыт. Тидат Марий автоном областьым чумыраш амалым ыштен. Июльыште 1930 ийыште марий коммунист-влакын икымше пӱтынь Россий конференцийже лийын. Тиде пунчалыште, тиде конференцийын пунчалыштыже марий калыкын автономийым ыштыме нерген кӱлешлыкшым, кузе чоҥалтмыж нерген кутырен, тиде пунчалым да ятыр моло материалымат Совет Виктершке пуэныт. И вот 9 ноябрьыште 1930 ийыште ВЦИК да Совнарком Марий автономий область нерген декретым пеҥгыдемденыт. Документ ямде лийын гын, ончылно шуко ыштышаш паша вучен. Теве калык комиссариатын советшын марий-влакын автономийыштым ыштыме нерген ойлышо постановленийже. Тыштак калмык да вотяк-влакын автономийышт нерген ойлалтеш. 31 ий тӱҥалтыште Марий автоном областьын революций комитетшым, вес семынже Виктержым ыштеныт. Тудым Иван Петров вуйлаташ тӱҥалын. Документ почеш Марий автономий 9 ноябрьыште шочын. Но революций комитет 1931 ий 5 январьыште ышталтын. 14 числаште тудо пашалан пижеш. А 15 январь гыч Марий кундем кум кантон але уезд гыч шогаш тӱҥалын: Краснококшайск, Козьмодемьянск да Шернур. Тыге 1933 ий МАССР-ым ыштыме да икымше конституцийым приниматлыме марте лиеш. 1931 ий, 31-44 июньышто икымше Марий областной съезд эртен. Тунам ревком олмеш облисполкомым сайленыт. Вуйлатышылан адак Иван Петров шогалын. Шке автономийым ыштымаш марий-влаклан посна калык семын вияҥашыже кумда корным почын. 1933 ийыште икымше гана Йошкар пеледыш пайремым пайремлаш тӱҥалыныт. Мут толмашеш тений тудлан 11 ий темеш. 30 ийлаште Марий пединститут, Марий шанче институт-влак почылтыныт. Калыклан шке кундемыштак кӱшыл шинчымашым налаш йӧн лектын. Петров, Черняков, Эшкинин да молат. Маом ыштыме верч тыршыше нине еҥ-влак нерген кызыт Йошкар-Олаште нунын лӱмыштым нумалше урем-влак ушештарат. А 33 ийыште СССР-ын конституцийже дене келшышын автоном областьым Марий АССР-ыш савыреныт. 1932 ийыште кундемна республика статусым налын. 20 ийыште кундемнан курымаш юбилейжым палемдаш тӱҥална. Тидлан верысе кучем кызытак ямдылалташ пижын. Кугу мероприятийым ямдылыме шотышто оргкомитетым чумырымо. Какая задача оргкомитета? Это же не просто посиделки в стиле там периода застоя, там, хозяйственные активы. Мы, конечно, этим заниматься не будем. Мы сформируем документ, который будет программный, да, как у нас сейчас принято говорить, дорожную карту, который будет программой, и мы будем эту программу исполнять до 2020 года. Давайте начнем с того, что ежегодно инвестиционная программа Республики Марий Эл от 1 до 2 миллиардов рублей. И в рамках этой инвестиционной программы строятся уже десятки крупных и сотни мелких объектов построены, начиная от ремонта ФАПа и заканчивая строительством театра оперы и балета или Ледового дворца. И, конечно же, мы не собираемся останавливаться на достигнутых, там, построил и забыл. Мы ежегодно увеличиваем объем финансирования за счет доп. Доходов. И мероприятия, которые мы будем проводить в рамках инвестиционной программы, они будут сочетаться целиком с мероприятиями, которые будут отражены в постановлении правительства с празднованием столетия. Проект луымшо апрельлан ямде лиеш. Вара тудым Москошто ончен лектыт. Тидын деч вара кодшо куд ий утлалан бюджетым пеҥгыдемдат. Кызытак пале, тышечын кугу ужашыже рӱдолам да республикысе муниципал образований-влакым тӱзаташ кая. Кажне районын рӱдыштыжӧ физкультур да капкылым пеҥгыдемдыме комплексым чоҥат. Тӱвыра пӧрт-влакым олмыктат але весым нӧлтен шогалтат. Тыгак моло социал объект-влакым ыштат. Кажне объектым почмаш Марий автономийым ыштымылан шӱдӧ ий теммылан пӧлеклалтеш. А 2030-ий 4 ноябрьыште лийшаш пайремын программыже нерген 2018 ийыште каҥашаш тӱҥалыт. Лишыл жапыште федерал да республикысе виктер-влакын пунчалыштым шукташ тӱҥалыт. Тений ЕГЭ-м сдатлыме годым выпускник-влаклан общественный палата полша. Тудын инициативыже почеш экзаменым кучымо годым лӱмын шокшо линий телефон пашам ышташ тӱҥалеш. А экзаменым тӱшкан сдатлыме жапыште тиде телефон дене сутка мучко йыҥгырташ лиеш. Республикыште аттестацийым эртарыше да образованийын качествыжым тергыше рӱдерын данныйже почеш эртыше ийлаште шокшо линий телефон дене кугыжаныш экзаменым эртарыме годым правилым пудыртымо шотышто шуко еҥ йыҥгыртен. Тыгак бланкым возымо да апелляцийым пуымо шотыштат вуйым шийыныт. Тропический Африкын сымыктышыже. Кугыжаныш тӱс сымыктыш галерейыште тропический Африкын скульптурыж ден маскыже-влакын ончерышт почылтын. Тушко 11 наре экспонатым ончаш луктыныт. Тиде ритуал да магий дене кылдалтше тыгак пайрем маске-влак. Туштак сонге племенан маске панножым ужаш лиеш. Шымлызе-влакын шонымышт почеш пытартыш маскыже магический виян. Тыгай ончерыш мияшлан айдеме ондак шкенжым ямдылшаш. Экспонат-влакым кондышо коллекционерын мутшо почеш маске-влак виян энергетикан улыт. Марий самырык театрыште Бродвейын мыскараже-влак спектакль лиеш. Тиде кулис шеҥгелсе илыш нерген каласкалыше комедий. Ева лӱман самырык ӱдыр пӱрымашын волтен пуымыжым огеш вучо, а шке шонымашкыже шуашлан вес еҥымат. Кеч тиде Бродвейын шӱдыржӧ Марго Крейн гай кугу актриса лийже, тошкен каяш ямде. А Шкетан лӱмеш Марий драма театрыште «Кугерге» спектакльым ончыктат. Кок самырык рвезе, мединститутын студентше да ужалыше агент вашлийыт. Ӱдыр-влакым ужатышыла пытартыш автобусыш вараш кодытат, йӱдым мален лекташ верым кычалыт. Рвезе-влак Сарафановмытын пачерышкышт йыҥгыртат. Иктыже суртозан эргыже улам манын ойла. Историй кузе мучашлалтеш, тидым спектакльым ончымеке пален налда. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем да чыла сайым тыланен кодам. Игече эскерыше-влак увертарат: эрла кундемна мучко кава пылаҥеш, южвӱд лийшаш огыл. Южын температурыжо йӱдым 2 гыч 4 градус марте йӱштӧ, эрдене 1 градус марте левешта, кечывалым 3 гыч 5, а кастене 2 гыч 4 градус марте леве лиеш. Марий киношто сниматалташ кумылда уло, тугеже тендам 3 апрельыште Руш академический драма театрыште вучат. Тиде кечын ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ марий фильмлан артист-влакым ойыраш тӱҥалыт. Каласыман, тыгаяк лӱман постановкым 2002 ий гыч Марий самырык театрыште модыт. А ынде Геннадий Гордеевын возымо сценарийже почеш тичмаш фильмым сниматлат. Лишыл жапыште кастинг лиеш. Тушко республикысе чыла театр, колледж ден университет гыч тыгак кажне кумылан еҥ миен кертеш. Тыште мемнан тӱҥ рольым модшо-влакше шукын огытыл. Тыште чылаже 5 еҥ тӱҥ рольым модшо. Но тидын годымак эше вет улыт тӱшка сцена-влакым модаш, эпизод-влак тушто шуко улыт. Икманаш, чылаже иктаж 30 наре еҥ кӱлеш, мутат уке. Адакшым тиде музыкальный комедий. И тушто шуко лиеш куштымаш, мурымаш шуко лиеш тушто. И садлан куштышо-влакат кӱлыт, куштен кертше-влакат, моштышо-влакат. Лиеш 3 числаште, апрельыште, лу шагатлан Руш театрын репетиционный залыштыже, и тушто чыла коеш. Шындена камерым, йодына тыгай этюдно ончыкташ икмыняр тыгай эпизодым, и тушто ончална, вот кӧ ӱшандарен кертеш. Ме вет, кузе манаш, мемнан задачына тыгай, ышташ оҥай фильмым, сай фильмым. И ышташ тудо еҥ-влак дене, кӧ келшен толеш тидлан, кӧ ӱшандарен кертеш зрительым, кӧ зрительын чонжым налын кертеш. А могай театрыште тудо пашам ышта? Шкетан театрыште, Самырык театрыште, Курчак театрыште, Курык марий театрыште. Тиде йӧршын, тыгай, кузе манаш, садикте. Артист-влакым посна комиссий ойыраш тӱҥалеш. Нине еҥ-влакын лӱмышт сайын палыме: Геннадий Гордеев, Вениамин Захаров, Олег Киркабаев, Тамара Дмитриева да марий бизнес-еҥ, продюсер Николай Мамаев. Колымшо апрель деч вара каена Куженер районышко, Дивансола кундемышке. Значит, съемка деч ончыч, Олена, однозначно чыла верым ямдылыман. Мемнан лийшашлык, значит, съемочная площадка палшаш улына конкретно, кудо верыште мемнан чыла тиде съемка эрташ тӱҥалеш. Тыгак как верыш Дивансола кундемыште илыше-шамыч дене кутырен келшыман. Именно кӧн кушто суртыштыжо съемка эрташ тӱҥалеш, могай уремыште, кӧн капкончылныжо манына, могай пӱртӱсыштӧ кушто, могай верыште. Тидым чыла ямдылыман. Артист-влакым ойырымеке, театрыште труппа дене репетиций тӱҥалеш. Съемка тӱҥалме жаплан нуно 90%-лан ямде лийшаш улыт. А съемкым кеҥежым июнь мучаште, июль тӱҥалтышыште Куженер районышто ыштат. Май тылзыште организаций дене кылдалтше моло йодыш-влакым рашемдат. Мутлан, кушто артист-влак илаш, малаш, мом кочкаш тӱҥалыт. Чыла тиде тӱлымӧ шотышто мемнан, Олена, смета почеш чыла лиеш тиде. Мынь кызыт тиде смета ямдылалтеш, чыла расход, бюджет манна, да, вот именно расход, могай расход лийшашлык. Чыла тушко пураш тӱҥалеш актер-влакын пашадарже, тыгак как режиссер, тыгак как оператор-влакын, чыла, и чыла тиде оборудование, то, что мо аренда да мо икте весе, чыла тиде тӱлалташ тӱҥалеш. Тыште и световик-шамыч пашам ышташ тӱҥалыт мемнан, и звуковик-шамыч пашам ышташ тӱҥалыт. И шуко-шуко паша лиеш тыште вет, и мемнан вет тиде комедийже музыкальный манына, да, комедий. Тудлан кӧра тыште муро-влак шуко лийыт. Значит, соответственно, и музыка дене пашам чот пашам ыштыман. Не просто съемка. Съемка эртыме деч вара эше тыште вет студийыште эше пашам моткоч шуко ыштыман. Ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ у фильм марий киностудийын икымше кугу пашаже. Тымарте нуно изуремыште кугу сӱан, кугезе муро ден вис-вис пушан орлыкем телеспектакль-влакым дискыште луктыныт. Но нуным сниматлаш, монтажым ышташ жап шуко огеш кӱл, а тичмаш фильм йӧршеш вес паша. А тыште лийшаш вот тиде ик историй тӱҥалтыш дене, вот вияҥ толмо дене вара тушто ала-могай кульминаций, мучашлалтмаш тыгай. И тыште чыла ик жапыште, ик вере кая действий. И тыште, кузе манаш, герой-влак действийыште вияҥ толеш, тушто и пӱсӧ кучедалмаш уло, тыгай и мыскара уло, и куштымаш, мурымаш. Тыште йӧршын вес жанр, ик шот семын. И адакат, манаш, вес структурно тудо ешак вес семынрак чоҥалташ тӱҥалеш тиде фильм. Ял ӱмбалне мужыр йӱксӧ фильм тиде марий кином вияҥдымаште кугу ошкыл. Командыж денат кугешнаш лиеш. Вет фильмын режиссёржо палыме айдеме, профессионал Олег Киркабаев. Артист-влакат шкенанак улыт. А тиде пашам марий бизнес-еҥ, ынде продюсер Николай Мамаев тӱҥалын. Тудо нигӧ деч полышым йодде, чыла роскотым шке ӱмбакше налеш. Шочмо калык верч йӱлен шогышо чын марий талешке-влак тыгай лийшаш огытыл мо? Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.